បាទសូមគោរពនិងជម្រាបសួរទៅដល់ប្រិមិត្តដែលតាមដាន Channel YouTube វីខ្មែរថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមធ្វើការចេញនូវវីដេអូមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងរបៀបនៅក្នុងការដោះស្រាយទៅលើ account Facebook ដែលគាត់បាន disable ខ្ញុំនិយាយនេះគឺផ្ដោតទៅលើ disable account Facebook ទាំងមូល គណនី Facebook ទាំងមូល មិនមែននិយាយទៅលើ disable ad account ទេ ណា អញ្ចឹង មានតែ account Facebook របស់យើង គណនី Facebook របស់យើង ដែលបានយើង lock ចូលនឹង វា disable disable មានន័យថាបិទ អត់ឲ្យមើលឃើញ ដល់ដំណាក់កាលចុងក្រោយ សូម្បីតែការយក computer ណា យកទៅធ្វើការ ស្នើសុំ ក៏អត់បាន ខ្ញុំមានវិធីសាស្ត្រ មួយ ដើម្បីធ្វើការស្នើសុំ ឬក៏ដូចជាគេហៅថាការរាយការណ៍ទៅកាន់ Facebook ដែលជាដំណាក់កាលចុងក្រោយ យើងគួរធ្វើយ៉ាងម៉េច ណា តាមរយៈទូរស័ព្ទដៃ iPhone ខ្ញុំមានកលឹះ មួយ ចង់ចែកប្លែកអ្នកនរគ្នា អានេះគេហៅថា ជួនកាល អ្នកខ្លះគាត់ស្ដាយ account របស់គាត់ disable account គាត់លេង 8 ឆ្នាំ 10 ឆ្នាំ 5 ឆ្នាំ 6 ឆ្នាំ friend ជាពិសេសទៀត account Facebook របស់គាត់ ប្រើច្រើនឆ្នាំ ជាចំណែកមួយសំខាន់ ចំណែកសំខាន់មួយទៀត គាត់បានធ្វើការងារ មិត្តភក្តិរបស់គាត់ ការងារ send ឯកសាររបស់គាត់ ចំណែក នៅក្នុង social media នេះ Facebook នេះ គឺជាផ្នែកមួយនៃ ការងារ របស់យើង ស្ទើរតែចូលចិត្ត 50% 60% និងច្រើនលើស ទៅតាមលក្ខខណ្ឌរបស់ គណនីមួយមួយ រៀងៗខ្លួន អញ្ចឹង ខ្ញុំចង់បង្ហាញវីដេអូមួយ ដែលជាចំណុចមួយ ដែលយើងអាចធ្វើការស្នើសុំ មានន័យថាវាអស់ផ្លូវហើយ ប៉ុន្តែវាមានផ្លូវនេះមួយទៀត ណា អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញមើលតាមរយៈទូរស័ព្ទដៃ iPhone ព្រោះវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើលើ iPhone អញ្ចឹងសូមមើលបងប្អូនគ្នា បាទឥឡូវនេះខ្ញុំសូមចូលមក Facebook ណា ដែលជា Facebook មានបញ្ហា ខ្ញុំ select ទៅលើហ្នឹង គឺវាដាក់ថា account Facebook របស់ខ្ញុំហ្នឹង ឈ្មោះ ងួន ណា គេអត់ show up ទៅលើចំណុចខាងក្រោយទៀតទេ You disagree with decision នេះគឺជាចំណុចមួយដែលត្រូវបាន គេ lock យើងហើយ ណាស់ឡុកយើងយ៉ាងធន់ធ្ងរមែនទែន អញ្ចឹង ដើម្បីធ្វើការដោះស្រាយ ទៅលើបញ្ហានេះ ដែលជាដំណាក់កាលចុងក្រោយ យើងនៅអាចមាន resolution មួយ ដំណោះស្រាយមួយ គឺយើងត្រូវមើលលើប៊ូតុង help នេះ យើង select លើ help ហ្នឹងមក ណា យើង select ទៅលើ ប៊ូតុង នេះ list download your information ក៏បាន change ក៏បានដែរ ឥឡូវយើង select យក download នៅពេលដែលយើង select យក download មក វា load ចេញចេះ error ប៉ុន្តែយើងងាកមើលនឹងខាងក្រោម menu ណា menu របស់យើងមាន 2 4 6 អញ្ចឹងយើងអាចមានឱកាសមកតង់ដែរ សម្រាប់ធ្វើការ ស្នើសុំ នេះយើងចុចមកលើ menu ត្រង់នេះ យើងចុចវាមក យើងងាកមកកន្លែងមួយឈ្មោះហៅថា help and support កន្លែង help and support នេះគឺវាមាន 2 ដំណាក់កាល ដំណាក់កាលទី 1 យើងចង់ដឹងថាតើ account របស់យើងខូចដោយសារអីនេះ help center នេះ យើង select មើលមើល កន្លែងនេះគឺវាបង្ហាញហ្មងថាយើងខុសអី ណា អញ្ចឹង យើងជាអ្នកលេង យើងដឹងហើយថា យើងបានខុសអី យើងបានលេង ទៅលើ content មួយណា សម្រាប់ដែរ មកដាក់នៅលើ account របស់យើង អញ្ចឹង កន្លែងនេះ វាបានសរសេរថាអ្នកឯងបានខុស នៃ content មួយណា អញ្ចឹង យើងអាចដឹង អញ្ចឹងខ្ញុំសូមត្រឡប់ថយក្រោយមកវិញ អានេះ ចំណុច help center នេះគឺយើងអាចដឹងថាយើងខុសអី ហេតុអីបានគេបាត់យើង អញ្ចឹងដំណាក់កាលចុងក្រោយមួយទៀតគឺយើងអាចមានលទ្ធភាពធ្វើ report ប៉ុន្តែគេមាននៅ VIP ដំណោះស្រាយ VIP មួយទៀត ណា នេះ ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ យើងចុចទៅលើ ប៊ូតុង report of problem នឹងមក បន្តមកទៀត យើងងាកមកទៅ continue report នេះ នៅពេលដែលយើងធ្វើការ report នៅក្នុង លក្ខខណ្ឌនេះ គឺវាមានឲ្យយើង report ច្រើន អញ្ចឹងយើង ខ្ញុំមានបញ្ហាទៅលើ profile របស់ខ្ញុំ account Facebook របស់ខ្ញុំ អញ្ចឹងខ្ញុំ select ទៅលើ profile កន្លែងនេះគឺគេគ្រាន់តែចង់ឲ្យយើង report ថាឥឡូវហ្នឹង ខ្ញុំខូចចេះហើយ ណា អញ្ចឹងនេះ យើង select មកលើ ប៊ូតុង take screenshot ចុចទៅលើ ប៊ូតុង take screenshot ហ្នឹងមក ហើយយើង select មកលើ ប៊ូតុង home នេះវិញ ដើម្បីឲ្យគេឃើញថាយើងមានបញ្ហាអី យើង back ត្រឡប់មកវិញមក នេះ ហើយយើង take photo ហ្នឹងមក នេះ ហើយចាំយើង សរសេរ description នៅក្នុង text box ខាងលើ ខ្ញុំដាក់ថា dear Facebook
Facebook admin. Ba. Dear Facebook admin, please review my account, my Facebook account. Né? Chat của nó. It was disabled. Okay, disabled đúng không? Mình biết đi không? Bộ đại sai chứ bạn disabled đấy. Okay, big sang. Rồi có bài thì gạt. Mình đi dừng cửa kì. Ok, bộ phận này máu. How ấy, nếu bên đây dừng ta xế, nhưng xong bị chạy thác ca xa xế ní. Cứ chỉ ca xa xế, này ca dồn khơi như riêng riêng luôn. Chúng ta trong ta xế, chậm nói bộ phận này đấy. Nè, nè, xế thì có ta xế, chậm nói xế nhân tiền đấy. Chẳng ca xa xế cái này, ní về ai khóc nha đá. Hay, bánh ha về ai khóc nha đá. Nếu bên đây dừng ta xế, hay dừng nghĩa rộp mứ. Từ lưu bật tông xên khang lời đi. Hay dừng chạy xên màu. Nè. Yeah. Thank for letting us know. Cái đó ổn quân dùm em. Ở ca áo kê đăng nơ vậy để chế bà nhà bảo dưỡng. Đi cứ chưa ca report mối. Đầm nạ ca. Bên đây thầy dừng lên nhà thôi. Bà nói hay. Thầy lẹp đó đầm nạ ca. Mối ní cứ dừng mình bà lọt năng thơ. Nâng mình bà lọt mối tiền. Bà đã dừng khuyên tha video ta mà dạ. Ca đọc xe ấy. Rồi ca report. Tất cả Facebook. Dừng bị bà nhà thầy dừng lẹp đó đầm nạ ca này hỏi. Chúng ta đọc này ai thuộc bàn đọc này. Hãy dùng cái thà lư Android. Android mình đôi chìa Huawei, Oppo, né, Samsung. Nhưng cái thà vì áp sơ khó khăn này thì sẽ điên cái này chẳng. Còn họ cả lại menu với tất cứ nâng khờ. Né. Chúng ta vì áp sơ khó khăn này thì vì đầu mùi này sẽ không tham mật đọc này. Đại quát bàn đăng hói của chui sen tới nè. Đại quát toàn bàn đăng dương chui chạy mà lấy cái này phủ. Đại sao mà dạng này nhưng khơi theo Facebook mình cả update tràn. Thưa ơi, mình cả bật account Facebook. Chỉ vì xét account xong khăn. Rồi bảo mật mật để gọi bàn process. Tại là business mà chẳng muốn. Thưa ca nghe mà chẳng muốn bàn bật. Nhưng xong mình cả bảo vệ giá. Xong mình cả bắt cả account Facebook ở bàn thầm thờ. Khang channel YouTube vì khám ái. Mình account Facebook đã mình add account. Lỡ ai cho tôi bố bàn. Nè, ai tệ tôi màu khang channel YouTube vì cái bán. Môi bên tiệt chung trong chạy cầm lấy cầm đất khá. Đầm bây cầm ai account Facebook bà dương như khâu về. Ú đó ta dương bà các account Facebook. Nhưng ú thơ mùi. À lấy ú đó ta dương miên account bà dương tầm thờ mùi lọ mùi. Và tôi mới tiết dương đã admin page. Dương chui bù hụt mà sẽ lập tới ao kì. Tới lưu page. Đấy. Và tôi mới tiết ngay khởi máu. Dương bạn phát đạch admin trên bì pay như ngay. Bạn ta nơi bên này nó không khả năng rút môi sản lật ra bỏ dương nơi pay bỏ kê đâu. Đấy, hút mà sản lật đại dương chúc cho admin nơi pay như ngay. Hút mà sản lật đại dương thông bàn bỏ hát lơ pay nữa. Kì dâu từ lên, kì dâu từ xe nơi không ti tăng là môi để không lẽ khắn. Account mà dương cứ chụp vô nên tạm đó. Tu chuyện đạch cho admin cả đó có account Facebook bỏ dương. Nơi tại mình ắt đi bố thuốc ở mình phát bạc bỏ đài. Vì bố đã xa khăn thân mối nụ. Dương chi nẹ bù phốc vỉa. Dương chi nẹ phốc vỉa. Dương chi nẹ dương dây vì xa khám ái. Dương chi nẹ đắc tăng vỉa. Chẳng xôm nẹ mình cao bằng bì dành. Công chi dìm xe khăn thân rồi bọc kê. Mình đây thà. Công chi dìm xe rụp phía bọc kê. Rồi có video bọc kê. Do mà đặt lừa khảo mà dương. Rồi có đặt mà lừa phê bà dương. Chuyên ca rụp hiệp video tầm bác nút. Vì xong sọc cho mỗi nâng account rồi bảo kê. Vì xong sọc cho mỗi nâng page rồi bảo kê. Bạn ta đó là bây giờ mà đặt lên account bảo dưỡng. Giờ mà đặt lên page bảo dưỡng bài chứ khổn. Xong mình ca phòng bình dạng. Mỗi bên tiền. Xong chạy em lên để cầm lật một tiết. Tiếp thương cho mỗi nâng ca lên Facebook. Nét đó khá nha. Xong xong xa xong cùng ao theo ca sen. Lẹ cả nạ đuôi vì giả ca. Lẽ khả nạ xem chìa tập prạc nửa tam chạp Facebook á. Cứ kê mình kia trạc. Trạc nâng. Mình này thả ca chắc. Có nâng khó. Mình cả đá là môi để kia chắc. Vì thả trạc nâng cứ kia chắc tên ở này dù không. Chắc tên ở này bao dương là mấy đăng thao.
nhà xây mọc khác nơi bây giờ miền ca sống khán cái chọc cái hẹt dò khao nơi dường tại đó chẳng xong miền ca phòng chặt xong trong chạy lệ mà đó là hỏi ngay đi dương ai ở nghĩa tờ ca nhà xa khani ở với đây chứ sống khán sống ai phở telegram anh đi nhưng mà trong chạy lệ và bạn này đài chỉ trong khối trong bát ở khu sông ao để toàn khách chui từ khách subscribe channel YouTube vì không ai bóng đảm bấy ai từ thu ban video thầm mây hả ơi trong lúc chi yếm hộp mơ ở với đại chứ ca update thầm mây bần tay mà dạy đi khuyên thả update thầm mây chờn bần tay nhóm cho về chặt bàn channel video nhóm nâng chi yếm ở là tập hiếp đảm bấy chai đồng lấy đôi mình ca lẹ bàn chùn mật mật sông ở cùng.